Song tong se nung tongo. Ngai budu nai do. Ha? Iko sini batai nai iko. Sini bai iko, yang sini, yang, yang, yang. Ei, bo se. Asirbat khaidi, chwng Maharaja ni. Puilano hambai. Chini Tipra Mothani election campaign no nwng day to day no coverage khlai tongmani bagwi chini media friends no belai kheno hambai. Asole chwng tini exactly je jaga tongo tabuk hwnkhe chini obo Kala Thakur Para, under the Mohanpur VC, 17 Pekuarjola, Janmajoy Nagar constituency ni. O jaga chwng tini charta para o chwng tini hapkha. Joto para o no belai kheno full speed o bongni response chwng mankha. Para chukti chini logi tongo o para rogo. Mahendra para bai no chwng nukha para chukti chwng bai. Aboni pore Isan Thakur, aro bo para chukti, Kala Thakur, aro bo para chukti. Obo hai khe Tipra Motha asole belai kheno Tipra Mothani supporters increase wng day to day. Oboni bagwi chini Bubagrani naharmungno borok kha phurjago. Bubagrani ideology Tiprasani bagwi je manthai sokthai bagwi movement khlai tongmani obono borok poito chao. Hwnkhe oboni bagwino Tiprasa rok tabuk belai kheno united hinwi mano. United wngmani bagwi bwskang ADC bo haino chwng 100% chwng haino hai kisa sorkar khanai thangwi hambai. Abo to ani slai norok se teibo kaham khe sai mano social media. Tangwi hinkhe norok khe protokho dorsi. CM ni program wngkha miya chini tamo Gabordi motor stand. Tinta constituency no twi bo aro program khlaikha. Hwnkhe jototuk IB ni report aro 450 ba 450 hai. Er moddhe fauji se bwswk kwbang. TSR, police bebak mutayen khlaiwi ah jaga program khlaimani. Hwnkhe media rok obviously uansuk nai mannai. Chini day to day je program, VC wise program khlaimani, ah jaga se chini 400 500 kuthumwi thango borok. Kunu nini nirapotta bahini rok kwrwi, suwai suwai chini voter rok simi tongo. Abo sohoje onuman khlainai mano je BJP no i rajyoni Tiprasa rok kisutei posondo khlailiya, as because borok chini anti Tiprasa, chini manthai soktaino borok naiya, na Roman script ni bagwi koksa, na nini direct fund ni bagwi koksa, na land rights ni bagwi koksa, na nini 125th amendment, na nini Tiprasa accord, jata Maharaja bo khlaimani. Kustam se borok saya hwnkhe, bo issue no twiwi Tiprasa borokno rwktharnai. So, abono protokho ebong porokho proman mankha miya Gabordi motor stand, 450 jona borok kuthuma baino chini manoniyo mukhyamantri rajyoni aro program khlaima thangkha jakha. Chini Maharajni program bai compare khlainai di. Jonosrot jahake bole, abo khe chini Maharajni program o. Ar borok kom tamno hin, abo khe BJP rokni program. Hambai. Chwng tini Mohanpur VC, chwng je para tongmani koyekta para, oro chwng nogo nogo hapkha, tai lukurok bai malaikha, ba kaham khe response, borok sao je chwng thansa o no tongnai, Maharaj no kwplai khainai, tamo khe chini ADC no rokho khaina bagwi. Hwnkhe aboni bagwi no chwng kuno sondeho kwrwi o Pekuarjola Janmajoy Nagar kwplai wngnai no. Sudu vote ni margin agini sai teibo barina bagwi se chwng o program khaima tongo. Hwnkhe tei kaisa miya CM je jaga o program khaina hwnmani khap khaikha. Nukha o jaga o IB report se 450 hinwi khwnao. Phiyaba IB report ni sai teibo kom, 200 theke 250. Abo samni kok hwnkhe jara manjaknai rok, borok sakha norok bwswk hwnkhe bisi kakla 200 250 hinwi sao. Chair jeta rwmani abo subung maliya. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe tinta kendro no miliwi Amtwlwi Gulugati, Pekuarjola, Janmajoy Nagar, Takarjola. O tinta kendro ni borok tubui se 250, 200 borok hwnkhe. Hwnkhe abo bo non ADC ni borok kwbangma phaijak, Bishalgarh, Kolkolyani se kwbang gari phaio. Hwnkhe bahai khe borok abono uansukman je chini strong tongo hwnwi. Ekta Chief Minister ni program 200 250 borok abo bahai khe wngman. Abo local flag kaiphuru bo local masman kwrwi, stage tangphuru bo kwrwi. Hwnkhe abo bareni borok phaise flag rok ma kai omo hai. Mane supporters kwrwi kha. Aboni karon Chief Minister no bui boycott khaikha. Tangwi hwnkha hwnkhe Roman script biruddhe kok sao. ADC dokhol khaiwi, chini ADC ni swbainani jemon Nogor Ponchayat ni mungwi chini ADC ni khoptongma je para rokno nanani BSF khaiwi chini Tiprasa ni jaga no sekna naimani abono nugwi no tini Chief Minister no boycott khaikha, abono borok nokhorliya. Tei kaisa chini kendro simi chwng khainai 7 tarik Gaudi o mass gathering. Kuno ekta baire kendro ni nwng rutuk phai naidi, nongni camera tei rutuk naidi, totokno leader rok phaimano, leader koyekjona phaimano, baire ni joto borok kuthumnai khe sudu 17 Tekojola Jonojono ni lukurok simi kuthumnai. Aphuru bwswk borok bang, aphuru naidi, CM ni da borok bang kuk, chini oro kebo figure tongglak, prarthi tongnai, ang tongnai, tai chini foreign minister tongnai, tai leader tongnai, o local leader. Abo baino bwswk borok bang naidi, aphuru srai srai saimani je jara emang nuknai rok, hudda haino emang simi nugwi tongo, baso bai kunu mil kwrwi. Nukjanai 7 tarikh o hai se. Hambai.